Mutumantu ithinkia ntuku ya narua ni akinyite nterechia Lailuba ward-ini ya Muthara na aria aruguritie ward ya Ekuru kutharimirwa twana. Mutuma na iringirite ndebe aria ugite akeja kuongera kagita kotongeria kuoneka magegania Jamirandi tarara yonekete Meru kuma Nthiguru irombwa. Ni ameneretie thirikari ya ukabere akiuga ni atezanirite mantu jegi ugima na njire nene. Brian Kimathi katutaririe nkuruki. Muntu ethingia kaewa miaka ewe 5 no ntu mutuma ena wendo na ntu Meru mutuma ena wendo na ntu batiania kakwire ndenja akithima guntu githima kenge kire loi te guntu roi rukwendekana kiuria ni atire mutuma kaewa miaka 5 ewe atituria nturi. Ni gavana wa Meru County Isaac Mutuma nyume agwikinya Muthara wa Ntigania East na kurugura matanite nteresi ya Lailuba na aria Mutuma agwetete geria ria were kuagirithia mantu jaugima na gutetera wathani bwawe bo mierie mikaibure kuga bwina mwanya kiribure bware ugatene atongeria braba toire gurita ngwiriku kenda na Bameru baciarerwa iciolore imbi Meru ekwaga kama tumare yera ritambecha kugenda twaga matanete tu ikwipu matanete na mwaka yumwe twena murangiri wana echukuru naregano nambi inyagithera tukurura matanete yate kato wana bachukuru ibaru tuchukuru mwana kwetherwa ariongite nja ya mupinzani awe Peter Munya Mutuma akira kariba Muthara bagasurira kiriuge bwa muntu wetu inde gutegera maendeleo inkomenya my brother arenturenia inkomenya my brother onge rutererwa yembe saindira ende ndendo kuromba bugerie Mutuma nimbi yumba kwithira yende newe barato aere kura ba korone to bathimete na tukona imbibi ndene yao my brothers itoko watanera itothimete na maendeleo te muntu weto kitu gani muntu weto na baye kuyaira barabarene terwa Muthara keya ntekerwe mantera yonde akagwethia utekoroerwa wawai imatanete tukwenda ukerware twike murengeti twike ng'ombe ndona biute byo twaranite kwambirite mwikerie ng'ombe aloi bibyo byatumire ni awonka nuntu kandonera uterio ngonka no tumba witanye mwana wa munkia nyonto enderikari yakirira kana natia kuruki kiri siasa cia Nthiguru Mutuma na ugite Meru itwire kugwata mbaru tere ingi kuma tene na kugarire Meru yona mtu wakagita ka mbere niro thirikari rambiririe kuthukua mukuru weta wa Joseph Murumbi ai vice president Kibake na vice president Ameru twe nyuma yao muntu wetu Rigathi Gachagua na ara deputy president Ameru twe nyuma yao rira turonere kana kambere getu Kameru kawukiria mutwe ka deputy president kambere iro barawire thirikari ni guthuka ke reporter Nteto Sauru TV kumatigania mbita Brian Kimathi.